Республикӑри экономика министерстви, бизнес-инкубатор, суту-илӳ тата промышленность палати йӗркеленипе парне тума юратакан 95 ӗҫчен «Чи лайӑх ал ӑсти» конкурсра тупӑшрӗ. Вӗсен йышне тӗп хулари тата Ҫӗнӗ Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх центрӗсене ҫӳрекен 36 шӑпӑрлан та кӗрет. Кашнийӗн пултарулӑхӗ интереслӗ. Малти вырӑнсене пайланӑ чухне тӳресем ӗҫӗн хӑйне евӗрлӗхне, ҫӗнӗлӗх витӗмӗ пуррине, чӑваш йӑли-йӗркипе сӑнарланине пӑхаҫҫӗ. Шупашкарти Надежда Николаева та тупӑшӑва хӑйӗн ӗҫӗсене тӑратнӑ. Ачаранах алла йӗппе ҫип тытма юратаканскер 20 ҫула яхӑн халӑх промыслипе интересленет. Пукане хатӗрленӗ чухне ытларах пир-авӑр, шӑрҫа, тенкӗ тата ытти хатӗре усӑ курать. Нарспие е Салампие хатӗрлеме 2 кун кирлӗ. Тӳре-шара Надеждӑн илемлӗ пуканисене чи лайӑх асӑнмалӑх япала ушкӑнра ҫӗнтернине палӑртрӗ. Етӗрне районӗнчи Вӑрманкас Асламас ялӗнчи Валентина Попова та пӗрремӗшсен йышӗнче. Вӑл 30 ҫул ытла кӳлепесем ӑсталать. Ун аллине тӑм лексен туххӑмрах йӑрӑс пӳ е кӗрнеклӗ кӗлетке пулса тӑрать. Хӑйӗн чӑвашлӑха сӑнарлакан ӗҫӗсемпе 14 хутчен курав йӗркеленӗскере тӳресем чи лайӑх ал ӑсти тесе палӑртрӗҫ. Эпӗ 33 ҫул ҫавӑн пек тӑмпала ӑсталатӑп тӗрлӗ скульптурӑсем. Мана ҫак ӗҫ питӗ килӗшет. Эпӗ ачасемпе те нумай ӗҫленӗ. Вӗсемпе ачасен пултарулӑх ҫуртӗнче ӗҫленӗ. Вӗсем те тӗрлӗ конкурссенче хутшӑннӑ, вӗсем те пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Хам та ҫавӑн пек конкурссенче хутшӑнма питӗ юрататӑп. Паянхи кун та ман питӗ пысӑк савӑнӑҫ пулчӗ, мӗншӗн тесен мана чи лайӑх ремесленник тесе пӗрремӗш вырӑн пачӗҫ. Эпӗ ҫавӑншӑн питӗ савӑнатӑп. Ку ӑмӑрту ҫамрӑксене те интереслентерет. Тӗп хулари Татьяна Степанова хурӑн хуппипе ӗҫлет. Ҫак ӑсталӑха ӑна амӑшӗ вӗрентнӗ. Авӑрҫса ларнӑ хуппа тикӗслесе ун ҫине ӳкернипе пике яш-кӗрӗм йышӗнче виҫҫӗмӗш вырӑна тухрӗ. Чи ҫамрӑк ал ӑсти вара Ирина Ефимова пулса тӑчӗ. Ҫӳллӗ шайра иртнӗ конкурса йӗркелӳҫӗсем ҫитес ҫул Раҫҫей шайнех кӑларма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев.